Dzień dobry. Tak, nazywam się Elo Ziomki. Dzisiaj nie reklamuję, ale jeżeli chcecie, to wbijcie na ten serwer. Polecam. Do opisu wkleję ten, jak się nazywa ten serwer. I czy ja go reklamuję? Nie, ale chcę 25 000 wyświetleń. Moi drodzy, tak, to teraz, kurde, da się otworzyć te skrzynki? Nie. Dobra, to idziemy do Ender. Hop. Dobra, ja chowam same dobre rzeczy. Diaksa co sprzedam. To sprzedam, cyk, pyk, hop. Koksa też nie, schowam. Dobra, to sklep. Diament sprzedajemy. 11. Idziemy znowu sklepik. O, jest, nie, jest, mamy to! Winner! Dobra, tak. To teraz idziemy na RTP. Boż. Dobra, przyzwyczajony, dobra, któregoś dnia wam nagram Counter Strike'a. Nie wiem, jeżeli będziecie chcieli, po prostu... Oła. Zapytajcie się, na czym gram. Gram na tej launcherze. Dobra, to ja zrobię na chwilę zatrzymam nagrywanie i no i zaraz wrócę do tego, jak cięcie zrobię i tyle.